Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 29 Mars. Dan bilten tanto, en lot dimoun i teste pozitiv avek COVID-19, sa i en Seselwa 22 an ki ti ariv dan pei Dimans pase sorti Langleter, sa i fer an tou wit ka pozitiv. Sa zonm Olande, Harris Alic, ki ti sove lo erport letan i ti ariv dan pei le 18 Mars, in ganny ratrape. Sekter prive ki bezwen lasistans finansyel pandan sa pandemi COVID-19 pou kapab konmans fer laplikasyon apartir Mardi. Chairman Lasanm Komers e Lendistri Sesel, Oliver Bastienne, in dir ki bann lasistans ki gouvernman pe donn sekter prive i satisfezan, par kont SCCI i annan serten rezervasyon. Pandemi COVID-19 pe kontinyen met o defi bann gran pei e lekonomi, la ki bokou plis nouvo ka in ganny raporte e plis dimoun in vin viktim sa viris. E Lafrik osi in konmans santi lefe COVID-19, la ki plis pei lo sa kontinan i rikord bann nouvo ka. Bilten an detay, en wityenm dimoun i teste pozitiv avek viris COVID-19 isi Sesel. Sa i en zonm Seselwa 22 an, i ti sorti Manchester, Langleter, e ariv dan pei Dimans pase obor vol Qatar, an pasan par Doha. I ti osi annan sis lezot pasaze, tou Seselwa ki ti lo sa vol. Zot ti ganny mete an karantenn kot zot lakour, tandis ki sa zonm ki'n teste pozitiv, li ti ganny mete an karantenn kot sant karantenn lotel Beau Vallon Bay. Dan konferans lapres Departman Lasante apremidi, Komisyoner Lasante Piblik ti dir ki i ti konmans ganny lafyev yer apremidi e tes ki ti fer lo li, Lotorite Lasante ti konfirmen yer swar ki ti'n teste pozitiv e i ti ganny transfer kot sant izolasyon Perseverance. E sa i en dimoun ki'n travel, ki'n sorti Langleter, Manchester, i ti vin le 22 Mars, setadir 6 zour pase, kot yer, in vin par Doha, e dan avyon enkli ti annan an tou sis lezot dimoun. Ti annan sis pasaze dan sa avyon, e ti tou bann Seselwa. Ladan i annan en fanmir senk dimoun ki deza dan karantenn dan lakour, dan izolasyon dan lakour, e apre en lot dimoun separe ki reste dan sid Mahé. So, deza, depi yer swar, nou'n fini pran kontak avek sa bann dimoun, e ozordi nou pe fer nou contact tracing avek zot pour regarde si neseser pour fer tes avek zot. Fodre nou met sa kes, sa nouvo kes, an konteks. Byensir, i en ka enporte akoz in ganny sa bann sentonm 6 zour apre ki'n arive. So, si ou get evolisyon sa maladi, ordinerman, i pran ant 2 a 14 zour pour ganny sentonm. Mazorite dimoun, apre senkyenm zour a sizyenm zour, zot devlop sentonm si zot ganny enfekte. E tre pe apre sa ki ganny devlop sentonm. So, baze lo la, nou krwar pour dir, letan in travel, letan in vwayaze, i pa ti, menm si in fini ganny ekspoze, i pa ti enfeksye. I pa ti kapab enfekte lezot dimoun, i ti ankor tro boner. Me par kont, konman, parey nou dir, konman en abundance of caution, nou pou fer le neseser pour organize pour teste bann dimoun ki ti ek li dan avyon, ki ti pros ek li dan avyon. Ou pa vwar li neseser la pour met sa bann dimoun ki ti ansanm ek li lo avyon, ki an karantenn kot lakour, petet dan bann sant karantenn, menm kot petet sirveyans ava en pti pe pli strik. Apre nou konnen sa dimoun petet lo avyon ti annan bann cabin crew, in pas kot airport, i annan bann lezot travayer, imigrasyon, sa bann dimoun osi zot in screen. Wi. Zisteman, parey mon met lanfaz lo lefet ki letan i konmans ganny sentonm, i ti'n deza dan sant karantenn. So, si ou kont 2 zour avan, dapre guideline WHO, i ti'n deza dan sant karantenn. So, bann dimoun ki pou klasifye konman kontak avek li nesesit en pourswit aktiv, setadir bann dimoun ki dan sant karantenn, ki nou servi prosedir normal, i pa devret annan. Me lefet ki nou pe servi abundance of caution, nou pou go backwards, e menm avan sa 2 zour, depi letan ki'n konmans travel. So, nou bann dimoun fer contact tracing, pe konsider bann lezot dimoun ki'n handle li letan in arive, bann travayer ki'n kapab ganny kontak avek li dan transpor, ensidswit, ziska ler ki ti ariv Berjaya. So, sa pe ganny fer. Zot pa'n kapab al dan sant karantenn, zot, sa fanmir ki ou pe dir ti'n vin ansanm avek sa dimoun sorti Manchester? Wi, zisteman, a sa letan ti annan difikilte avek landrwa pour met dimoun, ou konnen. Nou ti, nou pa ti ankor menm secure, akoz nou ti secure lotel le 23. Ebyen, zot fasilite dan lakour, ti en lakaz li tousel, zis zot ki ladan. E zot bann dimoun ki responsab, nou reste ansanm. E sa bann dimoun napa personn dan sentonm ziska konmela. So la, ozordi, fer setyenm zour, zot pa manifeste okenn sentonm. Avek sa nouvo ka, i fer an tou wit pasyan kot sant izolasyon Perseverance. I annan 93 dimoun ki dan sant karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, enkli 13 Seselwa ki'n arive ozordi obor Ethiopian Airlines. I annan 16 dimoun dan sant karantenn kot baz gard lakot Perseverance, 66 ki ankor an karantenn kot lotel Four Seasons. E sa i mazorite bann travayer Seselwa, i osi annan en pe travayer etranze, detrwa touris. I annan 117 ki an karantenn kot lakour lo Mahé, sis lo Praslin e sis lo La Digue. Lotorite Lasante i ankor pe kontinyen contact tracing. Sa zonm Olande, Harris Alik, ki ti sove lo erport letan i ti ariv dan pei le 18 Mars, in ganny ratrape. Lapolis in dir ki ansanm avek zofisye militer, zot ti atrap sa zonm lo en yot dan zalantour Praslin yer swar. In ganny met dan sant karantenn Beau Vallon Bay. Letan i ti arive sa zour, i pa ti'n ganny permisyon pour antre dan pei akoz i ti'n vwayaz Lespanny, ki ti'n fini ganny azoute lo lalis bann pei ki Lotorite Lasante Piblik ti'n met en ban lo la. Lotorite pe fer le neseser pour deport li. Lotorite por in donn en bato krwazyer permisyon pour mouye obor Sainte Anne yer swar, sa apre ki sa bato ti pe rod lasistans irzan akoz enn son manm lekipaz abor ti malad. En dokter ti mont abor pour ede evakye sa pasyan ansanm avek lasistans gard lakot. Komisyoner Lasante Piblik, Joe Gedeon, in dir ki kondisyon sa pasyan pa lye avek viris COVID-19. An vi sa sitiasyon COVID-19, lotorite in ban bann bato krwazyer dan por, me Komisyoner Lasante Piblik i dir ki sa enn ka in ganny permisyon lo baz imaniter. Ta yer swar, mon ti ganny kontak avek por, zot dir i annan en cruise ship ki ti pe an rout nor Sesel, ti pe al ver Middle East, e bato Costa, e dokter abor ti'n kontakte ater, dir i annan dimoun malad abor, zot in anvoy son medical detail, e zot ti regarde, son diagnosis ti appendicitis, apandisit, e zot in regard son medical detail, i konsistan avek appendicitis, premyerman. Dezyenmman, sa cruise ship, son last port of call Réunion ti 15 zour pase. E abor sa personn ki malad. So, avek lesans ki nou'n fer, nou abouti ti napa risk ki i annan maladi COVID-19 abor. E la, nou ti organize avek Coast Guard, lo en baz imaniter. Son next port of call ti 4 zour away, Oman. E isi, i ti zis mwens ki 24 erdtan. So, lo en baz imaniter pour sov lavi en dimoun, Coast Guard ansanm avek Departman Lasante, nou'n fer le neseser pour rescue, tir sa dimoun abor e anmenn lopital. E sa cruise ship in kite deswit, in ale. Sa i kondisyon ki nou'n fer avek li. I annan lopital la, i en surgical case. Yeah, yeah, akoz i napa lezot sentonm. Sa bato pa'n koste ek Lasose? Non, pa'n koste. Napa okenn dimoun ki'n sorti? Napa okenn dimoun ki'n sorti. Personn pa'n debarke, sa bato in kite, in ale. Yeah. Fodre nou pa bliye pour dir sa i en legzersis imaniter. Apartir Mardi, bann biznes ki bezwen lasistans pour pey zot travayer e osi bann ki self-employed pou kapab kolekte form laplikasyon pour sa lasistans. Sa bann form pou kot biro Minister responsab pour Finans, biro Minister responsab pour Lanplwa e biro SCCI dan bann biro ladministrasyon distrik e osi lo sit web Minister responsab pour Finans anba Financial Schemes. Dan en konferans lapres bomaten, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ki osi Chairman Komite Lasistans Finansyel pour Sekter Prive, in dir ki en travayer i kapab ganny asiste avek en maksimonm 30 000 roupi, menm si son saler i pli o ki sa. I osi annan prosedir pour bann travayer casual ganny asiste. E bann travayer etranze ki pa dan pei an se moman pa pou ganny asiste. Nou'n revwar en pe the capping. Parey Lendi, letan mon ti koz avek lapres, mon ti anonse ki the capping i 45 450, me avek further diskisyon avek bann partner, nou'n deside pour nou redwir sa capping pour ariv 30 000. E sa nou'n baze lo personal income tax, letan nou ti pe met an plas, kote sa sonm ki dimoun i konmans pey en pe plis income tax. So, i ti dan sa range between 30 000 e letan nou'n average li, nou met li 30 000. E en lot kestyon ki bann dimoun in demande, se bann dimoun ki ankor still lo kontra, sirtou bann foreigner, me selman zot overseas. Sa lasistans pa pou aplikab pour zot. So, nou, nou'n fer sir ki nou'n ganny dokiman sorti kot imigrasyon, ki nou'n konn tou sa bann dimoun ki an deor pei, e sa bann ki annan GOP holder zot an deor, e lekel zot anplwayer, ki pou fer sir nou pou verifye sa letan bann soumisyon lenformasyon pe ganny fer. E en lot keksoz ki bann dimoun in demande osi, se bann casual worker. Bann dimoun casual ki pe travay, savedir si ou ti kot en lotel, ou ti lo son payroll, ou ti annan en payslip, nou pou kouver ou, akoz sa anplwayer ki pou request sa lasistans apre pou pey ou. Me tandis si ou en casual worker, ou pa lo okenn striktir, sa nou pou bouz ou kot Lazans Proteksyon Sosyal. Si okenn kes i vin kot nou, ou pou al kot Lazans Proteksyon Sosyal. E nou'n fini diskite akoz Lazans, the CEO avek the deputy ti dan diskisyon Vandredi, zot osi. Baze lo en pe diskisyon ki ti pe ganny diskite dan komite. En lot konponan ki mon konnen, i annan dimoun kekfwa la, zot pa anrezistre avek SRC. E nou, nou pe dir ki zot bezwen anrezistre bann ki dapre lalwa taks. Zot bezwen anrezistre avek SRC. Zot pa kapab soumet, akoz si ou pe anploy en dimoun, ou bezwen kapab pe pey son personal income tax, ouswa son pension fund contribution ki dapre lalwa ou bezwen pe pey. So, nou, nou pou verifye tou sa bann lenformasyon, e si en dimoun kekfwa i pa'n anrezistre kot SRC, i bezwen ale anrezistre kot SRC avan i vin kot nou. Nou konnen sa i pou annan, e apre nou pou fer son assessment baze lo bann dokiman ki pou soumet avek nou. Apre osi, nou pou met en appeal mechanism an plas, e sa semenn nou pou diskite striktir sa appeal committee. Si en dimoun pa'n dakor avek desizyon sa komite, i pou kapab fer en appeal kot sa appeal committee. E sa semenn nou pou donn plis lenformasyon, nou pou met son striktir an plas, baze lo diskisyon ki nou pou annan kot komite. Eski i annan en lalis priyorite ki mannyer bann biznes pou ganny asiste? Par egzanp, bann gro biznes ki'n deza etabli, ki mannyer zot pou asire ki napa labi? Sanmenm sa ki nou'n met, nou pe request enn de sa bann dokiman. Nou respekte sizesyon Seychelles Chamber of Commerce, ki letan zot ti pe propoz sa self-declaration, me nou lo kote gouvernman, nou ti en pe reziste lo la. Nou'n dir ki i kapab arive, ou annan en gro, ou pe dir sort of en medium ouswa large businesses, me ou dan difikilte baze lo cash flow ki ou annan. So, sanmenm sa ki nou'n met tou sa bann dokiman ki zot bezwen soumet. Par egzanp, bann dimoun, bann biznes ki annan en turnover plis ki 25 milyon, zot bezwen donn nou en kopi zot profit and loss statement pour nou kapab assess en pe dan zot totalite, konbyen zot ti pe dir turnover, konbyen zot bann expenditure. So, i kapab allow nou pour nou kapab assess li. Me tandis ki letan ou fer en self-declaration, apre nou, nou pou napa staff pour ale go back, pour al audit, parey ozordi SRC i annan. Ou fer ou self-declaration, SRC i verifye bann lenformasyon e i go back, i ale fer son audit dapre son sample size. Me keksoz osi ki nou'n mete, e letan bann dimoun pou sinyen, zot in konfirmen avek nou ki zot pou allow sa komite pour pibliy sa lenformasyon apre 3 mwan ki letan nou konplet sa legzersis. Savedir, si en dimoun ozordi, en lakonpannyen in apply, komite in assess e in donn li sa larzan, letan nou prodwi nou rapor apre nou travay, i pou dan demann, i pou a laporte piblik, ki zot pou konnen lekel sa bann dimoun ki'n apply e konbyen sonm ki nou'n donnen. So nou pou fer sir ki annan accountability, latransparans, letan son komite pe fer travay. E osi, akoz i sorti dan Consolidated Fund, nou pou travay avek Oditer Zeneral pour li odit sa bann dokiman, e sa i kapab, mon pa konnen si pou fer en special audit, ouswa as per the 2020 budget audit. So nou pou travay avek li pour fer sir tou dokiman i available, parey letan ou pe servi larzan dan public fund, consolidated fund. Pour plis detay lo sa lasistans, dimoun i kapab kontakte hotline 2 82 82 62 oubyen vizit sit web Minister Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik. I ekspekte annan kopi sa form an Kreol ki pou a dispozisyon bann ki pou bezwen. E sa konferans lapres pe repase an antye la an se moman lo SBC 3. Chairman Lasanm Komers e Lendistri Sesel, Oliver Bastienne, in dir ki bann lasistans ki gouvernman pe donn sekter prive i satisfezan. Me in dir ki i pa tro dakor avek fason ki serten prosedir pou ganny fer pour sa lasistans. Par kont, in admet ki sa lasistans pou ed sekter prive bokou. Msye Bastienne in osi en manm lo sa komite responsab pour lasistans finansyel pour sekter prive pandan sa pandemi COVID-19. Prosedir, diskisyon, travay e prodwi final sa komite i en balanced understanding of sa sitiasyon ki nou ladan. Diskisyon in annan bokou respe lo komite, bokou challenges ki'n ganny fer, ki sekter prive in met devan gouvernman. E mon apresye dan spirit of transparans ki chairman sa komite in aksepte ki sekter prive i met zot rezervasyon dan domenn piblik. Selman, osi mon bezwen dir ki mon pa la pour kritik anyone from the committee. Nou tou nou'n travay dir, espesyalman sekretarya sa komite. Tou dimoun ki lo sa komite pe fer zot rol avek lanmour pour pei. Mon hope ki tou dimoun i konpran ki sekter prive nou bezwen sa bann mezir, akoz endirekteman i pou annan en lenpak pozitiv pour nou tou. Me selman nou konpran ki dan sa bann moman ki nou ete, nou tou nou bezwen fer sakrifis. Annou allow bann ki bezwen sa bann sipor ki kritik, annou les zot ganny sa bann sipor. Si konm ou, konm en biznes, ou kapab regarde ki mannyer ou kapab restriktir ou lekor, ganny sipor en lot landrwa, then fer sa, siport ou lekor. I annan bokou bann, espesyalman bann micro e small business ki vreman i bezwen sa sipor. Nou main rezervasyon i lo kote mekanizm prosedir. Nou ti met devan komite e gouvernman ki nou anvi adopte en sistenm parey SRC i adopte. Sa nou apel en self-assessment e en self-deklarasyon. E sa vreman i en sistenm ki i allow sekter prive pour vitman fer sa bann form, submit sa bann form, e prezan ki vreman i pou remove sa, ki nou parey nou dir, sa bann birokrasi. Nou respekte desizyon komite ki zot bezwen fer checks and balances, ki natirelman i enportan, vi ki sa i larzan, nou larzan, i larzan piblik. Me selman, nou pwennvi i ki nou kapab fer en lot fason pour fer sa bann checks and balances. Sekter prive an zeneral, son lopinyon i ki sa bann request pour tou sa bann dokiman ki zot pou vwar lo form, i en pe tro bokou e tro onerous, parey nou dir an Angle. E nou per, e mwan osi konman en manm komite, mon nervous ki the timing of payment pour bann wages pou ganny annan lenplikasyon. Mon welcome mesaz Chairman ki nou pe regarde ki mannyer nou pou fer sir ki pou annan bann diferan lofis ki pou ouver. Me selman mon krwar ki i enportan ki gouvernman e nou komite nou fer resorti ki nou pou annan kapasite pour nou accommodate tou sa bann laplikasyon e pour nou vet tou sa bann laplikasyon. Selman, dan spirit solidarite, mwan osi mon call upon tou bann lasosyasyon biznes, tou bann ofis gouvernman ki vwar ki zot annan bann idle staff, bann parey lo kote SA, Departman Lenvestisman avek Antreprenarya, SIB, annou vin ansanm vreman pour ed sa bann pti biznes ki pou vreman vwar li difisil. Lo kote bann biznes ki, parey nou dir, i pa anrezistre avek taks. Lasanm Komers avek bann lezot lorganizasyon, nou siport sa desizyon akoz ki i fer, i anmenn sa bann lorganizasyon andan lo en rezim fiskal ki zot kapab konmans pey zot bann taks. E sa i enportan. Natirelman, zot pou bezwen konpran ki i pou kapab annan konsekans lo kote late filing, potential surcharges, me mon krwar sa pou ganny review on a case by case, e nou pe demann komite, nou pou demann gouvernman pour fer sir ki sa bann penalti pa pou ganny fer a se moman, me pou regard pli tar. Selman, zot bezwen konpran, sa bann biznes ki pa'n pey zot taks, ki parey Chairman in dir pli boner, ki zot pou qualify at least pour minimum wage. Konman Chairman Lasanm Komers, mon siport sa desizyon e mon ankouraz sa bann biznes pour anrezistre ou lekor, e osi mon ankouraz bann diferan lorganizasyon dan gouvernman, parey SRC, Rezistrar, pour fer sir ki zot pare pour sa bann biznes ki pa anrezistre, pour vin anrezistre. Malgre ki bann legliz atraver pei in fermen dan kad zefor pour anpes regroupman dan gran group dimoun pour anpese ki viris COVID-19 i propaze, bokou fanmir in zwenn pour swiv lanmes ki ganny transmet lo diferan lantenn, enkli SBC. Nou lekip ti pas kot lafanmir Limsam e Fabien, La Rue Hangar, e osi kot kouvan Saint Joseph de Cluny. Sa ki evidan, se ki toule trwa landrwa, dimoun i ti pe aktivman partisip dan selebrasyon lanmes. 9 er bomaten, kot Katedral Immaculée Conception anvil. Ni menm en dimoun ou pa vwar pase, ni menm laklos pa pe sonnen. Car park o bor Domos ki abitye ranpli avek transpor dimoun ki'n vin lanmes 9 er, tou sa i pratikman vid. Sitiasyon tre diferan ler ou konpar avek Dimans ordiner en pe plis ki de semenn pase. Menm sitiasyon dan parwas Saint Antoine, Anse Etoile. Desizyon pour aret fer lanmes dan Dimans i senpleman en mezir ki legliz in pran pour evite ki i annan gran rasanbleman piblik, e sa dan kad zefor konzwent pour anpese ki viris COVID-19 i propaze. Malgre ki napa rasanbleman pour selebrasyon Lekaristi dan legliz, bokou lakour, bokou fanmir i fer sa letan pour priye. I fer dezyenm Dimans la ki SBC pe transmet lanmes lo televizyon e osi lo radyo pour permet popilasyon swiv lanmes e priye. Fanmir Limsam i reyini tout an obzervan social distancing pour kapab swiv lanmes. Me ki zot santiman lefet ki nepli annan lanmes ki ganny selebre dan legliz? Mon anvi ki nou kapab ganny en cure pour sa maladi, ki nou kapab al lanmes e ki mon kontan servi lanmes. I en pti pe sagrinan, me selman Legliz Katolik i bezwen swiv regleman Minister Lasante, e parey tou lezot pei osi pe swiv. Mon krwar legliz pe montre sa solidarite nasyonal. Me swiv lanmes lo radyo oubyen lo televizyon, nou osi an kominyon avek Legliz Iniversel, e nou pe kapab priy ansanm ek an fanmir. E pa vedir ki zis letan lanmes, me nou priye dan lakour. Me mon krwar sa moman i ed nou pour gard nou lafwa kontinyen alimen. En pti pe latristes, akoz ler nou al lanmes, nou ansanm an kongregasyon, e mwan, mon en dimoun ki tre angaze dan legliz, me selman la i en soulazman osi, akoz mon vwar ki legliz in fer sa pa an avan pour pa les nou tousel, me zot in fer fason ansanm avek SBC, byensir, pour anmenn nou sa lanmes. Mwan, sa ki manke, se zis nou pa kapab ganny lakominyon. Me apard sa, nou vwar ki tou sa ki pe pase dan legliz, dan lanmes, letan nou, nou la, tou sa nou pe gannyen atraver televizyon. Kot kouvan Sen Zozef de Cluny, ver 10h30 bomaten, e sa i normalman ler ki sa bann relizyez ek novis ti pou pe partisip dan lanmes dan legliz, me la zot bezwen swiv lo televizyon. I really miss being in the church, but since this is the situation of the country, I have to abide by it, and the church has to abide by it. And it's being shown in the TV, so I change my mindset and try to live the mass with watching the TV. With our mind and heart, we take part in it and become really participate in it by responding to it and receiving communion ourselves. Maybe this is a time that we change ourselves, convert ourselves and call upon the Almighty God. Only He can cure us. He will be the remedy for all our sicknesses here. It is true, it's very sad moment and it is difficult, but by listening the Ministry of Health, we have to control ourselves. We are following what they are saying, and we continue to pray here in our chapel every day. But it is okay. I feel happy also by praying in the community. Je vous donne ma paix. Ne regarde pas nos péchés, mais la foi de ton Église. Pour que ta volonté s'accomplisse, donne-lui toujours cette paix. Et conduis-la vers l'unité parfaite, toi qui vis et règnes pour les siècles des siècles. Zis pour fer rapel ki plizyer denominasyon relizyez in pran desizyon pour aret servis, e sa dan kad zefor pour anpese ki gran group dimoun i regroupe, e sa pour anpese ki viris COVID-19 i propaze. Parey in touzour leka pandan sa peryod so, bokou fanmir, zanmi al pas en letan lo lans pour detann. Me avek bann konsey ki Komisyoner Lasante Piblik in donnen, bokou fanmir pe gard distans avek lezot group letan zot al lo lans e i nepli annan gro parti parey avan. Dan rezyon Au Cap ziska Anse Royale, ti annan diferan pti group, plizoumwen group trwa a kat dimoun, e ti osi annan zanfan. Sa rezyon i ase renonmen pour lafet dan wikenn, me avek sitiasyon COVID-19, landrwa i plito trankil, napa okenn gro lanmizik, ni menm pti balon dan pye dibwa. Pandan sa peryod, lotorite pe konsey piblik pour reste kot lakour e evite al dan bann landrwa piblik kot i annan bokou dimoun. Camille Sinon, li ti Au Cap ek son madanm ek de zanmi. Camille i santi li pli byen ler i sorti en pe dan son lakaz. Bon, mon'n deside pour mwan vin la ek mon madanm, menm kan i annan sa bann maladi. Mon trouv li ideal pour mwan vin la, akoz letan ou vin lo lans, ou annan ou tou sa bann zwa de viv lo lans. Akoz si ou pe dan lakaz, ou pe mazin sa malad, ou pou malad. Akoz i en fobia. Anse Royale ti annan de trwa group dimoun, me sakenn ti dan son pti kwen pe zis pran ler fre. Anessa Pool ti enn parmi. Mon prefere vin lo lans akoz i vid, napa bokou dimoun, osi letan i so. Alor nou profit sa lokazyon nou vini, lans i vid, napa bokou touris, touris in tonm en kantite, alor nou profit sa lokazyon nou vini. Zis akote, Sally Ville i asiz ek son bann zanmi. Zis trwa zot, parey labitid. Annefe, lotorite in dir pa groupe, i pa'n dir pa al lo lans. E parey ou konnen ou menm, the best medicine pour en dimoun se delo sale. E mwan, mon en dimoun, mon kontan mon delo sale, e tou le Dimans, this is my only joy ki mon annan, se pran mon swim, parey ou war mon de zanmi ki la, sa. Tou le Dimans, this is what we do, nou vin lo lans, nou pti manze, nou pti poz, nou chill trankil dan nou pti kwen, e nou pas lazournen telman byen koumsa. Akoz ou pa, konmsi napa rezon pour asiz se ou, as long ki ou respekte. Parey mon dir ek dimoun toulezour, zis respekte ki lasante pe dir, pa fer nanryen pour met ou lekor at risk, ouswa lezot dimoun osi at risk. So nou pe enjoy nou pti moman lo lans parey ou war la. Lo lans Beau Vallon, lapolis ti pe fer patrol. E zot ti dir nou ki zot pe pas en pe partou pour kas bann gran group. Bel Ombre i enn bann landrwa kot zot in entervenir. Beau Vallon osi, dimoun ti pe rafale. Plizoumwen bann fanmir ek zanfan, me zot ti en pe timid pour koze. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. En lot dimoun i teste pozitiv avek COVID-19, sa i en Seselwa 22 an ki ti ariv dan pei Dimans pase sorti Langleter, sa i fer an tou wit ka pozitiv. Sa zonm Olande, Harris Alic, ki ti sove lo erport letan i ti ariv dan pei le 18 Mars, in ganny ratrape. Sekter prive ki bezwen lasistans finansyel pandan sa pandemi COVID-19 pou kapab konmans fer laplikasyon apartir Mardi. Chairman Lasanm Komers e Lendistri Sesel, Oliver Bastienne, in dir ki bann lasistans ki gouvernman pe donn sekter prive i satisfezan, par kont, SCCI i annan serten rezervasyon. Vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.